Singx Nzung 865 wuov pin sou. Singx Nzung 98 wuov zaang Ging-Sou. Nor hoc dauh zoux Ziouv zoux hungh gunv lungh ndiev beiv diuh Singx Nzung. Da'yietv yiemc, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng Ziouv, weic zuqc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh nyei mbiaauc jieqv buoz caux cing-nzengc qaqv bun ninh duqv hingh jiex. Da'nyeic yiemc, Ziouv bun mienh hiuv duqv ninh hingh jiex. Ninh bun maanc fingx hiuv duqv ninh baengh fim nyei. Da'faam yiemc, ninh jangx taux ninh weic I^saa^laa^en Mienh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yaac hnamv ninh mbuo gormx lungh ndiev duqv buatc mbuo nyei Tin-Hungh duqv hingh jiex. Da'feix yiemc, lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv, cuotv qiex njien-youh nyei baaux nzung, baaux nzung ceng ninh. Da'luoqc yiemc, da'hmz yiemc, patv daanh baah baaux nzung ceng Ziouv, longc daanh baah patv puix nzung nyei sing-qiex. Da'luoqc yiemc, longc nzatc caux jorng nyei qiex, cuotv njien-youh nyei qiex mbui, fungx bun Ziouv mbuo nyei hungh diex. Da'cietv yiemc, koiv caux yiem koiv nyei ga'naaiv, lungh ndiev caux yiem lungh ndiev nyei ga'naaiv yietc zungv cuotv qiex mbui. Da'juov yiemc, bun zuangx ndaaih mbaaix ninh mbuo nyei buoz. Zuangx mbong oix zuqc lomh nzoih njien-youh nyei baaux nzung. Da'juov yiemc, yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh oix daaih siemv lungh ndiev. Ninh oix baengh fim nyei siemv baamh gen. Maaih diqv dien, diqv dien, yaac longc gong fim siemv maanc fingx.